الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بارك لنا. Нужер росабаца тӀаде руччаби рачӀарал нужги росасе гӀайиб бузикичиз. Гьанже кинаб гӀайиб? ТагӀзиятухъин абун кӀолеб жо, магӀарухъги гьукъун хадуб байбихьила гьудейилан. Цин магӀарухъ гьукъила руччабазе, цинги тагӀзиятги чӀварали. Гурони, кин, гьаб кинаб иман, мисал гьаб. Жигаралъ абизе ккана, рос свере, тӀаде чӀужу ячунги. Сверейилан абугеха, сверизе свереги, тӀаде чӀужуги ячунгила. ХӀарамаб хӀалал гьабун, хӀалалаб хӀарам гьабун, кӀалъалайги чӀужуялда аскӀоб кин букӀин? Добги хӀарам гьабе, гьаб букӀиларила, гьаб жинца хӀехьеларила. ХӀалалабги бугин, Аллагьас ихтиярги кьун бугин, амма жинца хӀехьеларила. Гьедин абехъали. Вацас къадар ккараб мехалъ, вацасеги дица вацасул лъимал ахӀана. Дица гъоза абуна, нуж варисаби рукӀун, нуж цереги рукӀун, дир ишги танхъуларо. Дица дида цӀехана, руччабаз магӀарухъ гьабила. Жал дуда нахъе ругилан, кида абизе лъанайдаги букӀан дун нижер чиясда лъалеб жо гуро. Амма бугищ буго, буги батани гьабилароха. Ана рукъан доги рилълъанеха. Гьанже дов росулъ ругел чагӀазда абуна, гьанже зигарат кирине гунги, анкьидабила къоялъ. Хъаж бахъизе зикру бачине рачӀунеб мехалъ, гъол руччабигун цадахъ рачӀуна. СагӀаталъ цебе зикру бачиналде цебе рачӀана, гъол осул нус, цинги яцал, жо кинаб рачун, доре рилълъана, сагӀаталъ цебе росулъ ругел чагӀи рачӀана, зигарги гьабуна, сразу гӀодор чӀун зикруги бачана, вассалам. Цо 2 сагӀат, 3 сагӀаталда жаниб полностью тӀубана цин гъол батал тӀаса ккана. Гьанже цинги яцазда аздаги абунаха, дица малъаби гьабизе бугищ, дир магӀарухъалде рачӀунге. Нуж дидаса цере кканани, нужерги гьабиларо дица. Дица малъараб нужер лъималаца гьабуна. Мурадги тӀокӀаб гьечӀо, гъибаталдаса гьел цӀуни буго. Гъибат, нилъеца гьадин гьабун теялъул, битӀи-бикъинаб жо гьечӀелъулха пихьалухъан гъибаталъул. ТӀокӀухъин гъибатги гьабун, ракӀцин рукӀичӀого, астагъфируллагьилаги абун, тӀаса ккелищ кколароха. Астагъфируллагь. АлхӀамдулиллагь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.